Sveti Sava. Ko udara tako pozno u dubini noćnog mira na kapiji zatvorenog Svetogovskog manastira? Već je prošlo davno veče i nema se ponoć hvata. Sedi oci, kauđeri, otvorite mi teška vrata. Svetosti mi duša hoće, a otvora slabe noge. Klonulo je moje telo, umorne su moje noge, ali je krepka volja moja što me noće s vama vodi, da posvetim život rodu, otadžbini i slobodi. Vezeo sam carski dvorec, carsku krunu i porfiru i sad evo svetost tražim u skromnome manastiru. Otvorite mi, časni oci, manastirska teška vrata i primite carskog sina ko najmlađeg svoga brata. Zaškripaše teška vrata, a nad njima sova prnu, iskrešteni mrazi krila i sklonicu noć crnu. A na pragu hrama svetog, gde se Božje ime slavi, sa buktinjom upaljenom nastojnik se otac javi. On buktinju gori diže, iznad svoje glave svete i ugleda čudeći se bezazleno boso dete. Visoko mu bledo čelo, pomršene guste vlasi, ali čelo uzvišeno, božanstvena mu mudrost krasi. Za ruku ga starec uze, poljubimo čelo bledo, ako suze prošla puta, primamo te milo čedo. Vekovi su prohujali od čudesne one noći, vekovi su prohujali i mnogi će još te proći. A to dete još te živi, jer njegova živi slava, jer to dete beše Rastko, sin Nemanjin Sveti Sava. Sveti Savo, sa visine, blagoslovi đački glas. Čuju molitvu u duši, srpsko deci budi spas. Pokaži nam pute sreće, prosveti nam dušu, podari nam zdravlje veče, skini suma naša. Među decu ljubav širi, i sa brata gine brat, i sa neba srbe miri. Između braća tera i rat, predne ruke, razum, slovo, to nam dava, čuj nam glas, zamoli se za to Bog, to će nama biti spas.